Este video es traído a ustedes gracias a Nissin. Yeah. Invitamos a los jueces. Muchísimas gracias, nos agradecemos infinitamente por haber estado aquí presenciando el concurso nacional de cosplay de Friki Plaza. De verdad, yo sé que no fue fácil decidir primer, segundo y tercer lugar. Y pues bueno, les agradecemos mucho porque cada quien tiene una expertise en una cosa y pues juntos pudieron armar a los 3 ganadores en base a su talento. Y les recuerdo, chicos, la decisión de los jurados es inapelable. Y ya sin más preámbulos, el tercer lugar es para la representante de Coacalco, Reina Nayeli. ¡Felicidades! ¿Qué se lleva ella? Tercer lugar. Tercer lugar se lleva un libro de agua para el 5 con Isvania en una caja de productos Nissin, una tienda de alimentos saludables y productos importados, incluido productos Jinga y Backpack, una bocina Steel Dashboard, un par de trimestral durante un año, un paquete de productos Panini, un Swing Wix con 200 pesos, una gorra, un vaso, una pulsera Wix, y de parte de Lira, Aqua Bruce Duo, creaciones Aquarel Soft, lápices Rembrandt, plumones, textiles, beats y art. ¡Fuerte el aplauso para Reina Nayeli! Oiga, el segundo lugar es para el representante de Toluca, Gerardo. Héctor con su cosplay de Monster Hunter. Pasa al escenario. Segundo lugar. Ahora sí, Héctor, ven para acá al frente, Héctor. Héctor, ven para acá, él se lleva un libro de Silent Hill por parte de Kamite, 10 cómics de Valiant, de Nissin playera de Tupolino Samurai, cajas con productos Nissin, Super Mayor Naturista le da un arcón de alimentos, Jinga le da un kit de productos, Logitech le da un mouse, Spectrum Lab, Witch le da un par de tenis, me prestará por un año, Panini le da todo un paquete de cómics, un paquete de Star Wars, fotografías, 5 mangas, pulsera, Wix le da un Wix con 500 pesos, gorra, vaso, pulsera, Lira le da un paquete de Aqua Brush, Duo, crayones, lápices, plumones, y todo el aplauso del público además. Segundo lugar, Héctor, cosplay de Monster Hunter. ¡Aplauso! Oigan, y ahora sí, el primer lugar. ¿Están listos? Que se va a ir hasta Portugal al Cosplay World Master 2018. Uso máscara para ocultar mi dolor. ¡Felicidades! ¡Un aplauso! Creo que sí, así campeón. Pues agradecemos a todos por participar y por su apoyo. Muchas felicidades a nuestros 3 ganadores. Gracias a nuestros patrocinadores Nissin, Comité, Jinga, Lina, Second Crista, Wix, Panini, Logitech y Bichis. Aplauso fuerte para los patrocinadores, por favor. ¡Fuerte aplauso para los patrocinadores! Además de ellos, todos los participantes se llevan premios. Y ahora estamos aquí con el mismo Paco Monster, ganador de esta edición del CNC. ¿Cómo estás, man? Pues bien feliz y incrédulo, todavía no me la creo. Nunca plano. me imaginé, neta, nunca me la imaginé. Pero sí te preparaste para ganar, Ah, no, se sí, nota. Sí, o sea, eso es la mentalidad siempre, no prepararse para ganar.
Pero pues ya sabes que llegas aquí, la competencia está hijo de su maíz. Pero Y que aparte canija. dices, cualquier cosa puede salir mal, pero no, estás Sí, preparado para cualquier todo. cosa puede salir mal en el momento. La iluminación igual no es la apropiada, se te cae algo. Y ese es el temor siempre, ¿no? Cuando estás allá arriba. Entonces ya ya presentas y pues bajas aliviado, ¿no? Ya si se cayó algo, si salió algo mal, pues ya X. Pero dime, ¿ya te la creíste? ¿Ya te cayó el 20? No, la neta todavía no. O sea, ahorita todavía no me la creo. No. Ya dijiste, ay, ahora que esté ahí en Lisboa, ¿qué voy a ir a conocer? O, nada. Fíjate, ya había visto cosas allá en Lisboa. O sea, siempre, ¿cómo se puede decir? Decretando, ¿no? Que vas a ganar. Estuve viendo así un chorro de lugares y le decía a mi novia, no, hombre, nos vamos a ir para allá, amor, y vamos a conocer y la fregada. Pero pues lo dices jugando, ¿va? Pero pues ahora no. va a ser en serio, nos vamos, mi amor. Y dime, ¿ya también te sientes listo para representar acá esta gran nación? Sí, la verdad siento que ahorita, mira, las cosas llegan cuando tienen que llegar. Yo siempre me quejaba de que porque no ganaba y que mi trabajo estaba bien chido y así, ¿verdad? Pero las cosas llegan cuando tienen que llegar. Entonces creo que hoy, de verdad, yo me siento preparadísimo para llegar allá y así, o sea, así ahorita te lo digo, me siento preparado para llegar y ganar un primer lugar allá. Eso Así, es todo, neta, muchacho. neta. Yay. Ya lo hice aquí, ya, allá va a estar pichón. No, pues es que aquí el nivel sí está alto, la neta. Entonces, pues ya dices, Sí. Y lo malo de allá, la desventaja son los materiales que ellos usan. porque pues, tienen más acceso al agua, y todo. Sí, o sea, te utilizan unos materiales que aquí en México ni imaginas. Pero pues aquí los conseguía en Saltillo. Saltillo es un rancho, o sea, en Saltillo no hay nada. Y pues lo hice, o sea, que no puedo hacerlo allá. Acá, ingenio Así mexicano, lo es. chavo. Y así lo es. Pues joven, muchas felicidades, me cae que te deseamos lo mejor, igual te vamos a estar ahí siguiendo en el Vortex y pues como es, no te tengo que decir que le eches ganas, tú se las echas, Sí, me güey. cae que se te cumpla el sueño, nos cumplas a todos como país el sueño de esta larga tradición. Van a ver que sí, Voy a traer algo bueno de allá. Estoy segurón. Ya, y bueno, eso fue todo en esta final del CNC, nos estamos viendo, adiós.